Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын ужа Валентина Русаева. Кутском валтӥсез бордысен. Вуоно арын Удмуртие уже 95 миллиард 780 миллион манет кутэмын луоз. Кун Кенеш туннэ кыкетӥ лыдӟемен 2022-тӥ арлы бюджетэз юнматӥз. Нош гурт возёсъёсын тыршись 15 семьяос корка пыронзэс шудозы. Ужъёс интывылъёсты азинтонъя кун программа улсын быдэстэмын. Экономика, обществознание но удмурт кыл — та удысъёсъя визьзэс тыназы дышетскисьёс интеллектуальной многоборьеен. Со туннэ УдГУ-ын ортчиз. Одӥг ӧвӧл, вить толбабайёс. Выль ар малпанъёсты быдэсто Вотка ёросысь Бадӟым Кивара гуртын. Татын кыкетӥ арзэ ини «Тайный Дед Мороз» акци ортчыто. Вуоно арын Удмуртиын уже 95 миллиард 780 миллион манет кутэмын луоз. Кун Кенеш туннэ кыкетӥ лыдӟемен 2022-тӥ арлы бюджетэз кутӥз. Валтӥсьёсыз пусъем ужъёс: мерлыко юртъёсты ӝутон, выльдон, коронавирусэн нюръяськон, дышетскон юртъёсты утён. Вуоно арын элькунлэн коньдэтаз 94 миллиард 970 миллион манет табышъёс вуозы. Уже кутӥськоз 95 миллиард 780 миллион манет. Та бюджетлэн валтӥсь лыдпусъёсыз. Кыкетӥ лыдӟонлы соос ог 10,5 миллиард манетлы йылӥзы. 9,5 миллиард манетлы будӥз федерал юрттэтлэн быдӟалаез. Озьы уногес ужпумъёсты быдэстыны луонлык кылдӥз. Туннэ поддержать каремын ини, шуом, выль объектъёс, кудъёсыз сояз аре ужаны кутскозы, со школаос. Озьы ик выль объектъёс, кудъёсыз пуктэмын луозы, отчы уксё висъямын луоз. Озьы ик, конечно же, здравоохранение, кытын коронавирусэн али тоже нюръяськон мынэ, и отчы тоже кулэ уксё, соос ваньмыз отын эскеремын. Со дыре ик депутатъёс сюлмаськемзэс верало табышъёсты улосъёс но федерал центр куспын люкылон ласянь. Туэ 11 толэзь ӵоже Удмуртиын 268 миллиард манет вытъёс бичамын. Но 200 миллиард манетэз со Москвае кошкиз. Отысь шаерамы дасо поллы ӧжытгес коньдон берытске. Соин ик бичам коньдонлэсь бадӟымгес люкетсэ дорамы кельтыны луонлыкъёс утчано. Таӵе ӵектонэн Владимир Невоструев вазиськиз Элькун тӧролы. Да, надо обязательно учесть, что через субсидии, иные субсидии, в том числе на национальные проекты, у нас почти 20 миллиардов дополнительно выделяется федерации, но я также с вами согласен, что мы вправе, республика, рассчитывать на дополнительные средства. Федерал центрен ужез умоятыны кулэ Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн выль воштӥсьёсыз. Туннэ депутатъёс Татьяна Чураковаез, Евгений Поздеевез, Роман Ефимовез вице-премьере, Вера Сухихез коньдон ужпумъёсъя министре юнматыны соглаш луэмзэс веразы. Ольга Абрамова гурт удысъя воштӥсь луыса ужалоз. Гурт возёсъя министрлэн ужоскетъёсыз нимаз муртлы сётэмын луозы. Со удысэз азинтыны уногес луонлыкъёс кылдытоз. Объём кык поллы йылӥз, можно шуыны, со комплексной программе развития сельских территорий коньдон федеральный бюджетысь сётӥське. Соин воспользоваться кариськоно, со коньдонэз басьтыны турттоно, проектъёс лэсьтоно, ӝог лэсьтоно соосты. И вань районосты соосты лэсьтоно. Ваньзэ, вань сельской территориосты умоятоно, сюресъёс кулэ, мукетъёссэ лэсьтоно, клубъёс пуктоно, школаосты лэсьтоно, ваньмыз со комплексное развитие пыре. Сессилэн ужез 21-тӥ толсуре азьланьтӥськоз. Соку Элькун тӧролэн шаерын югдур сярысь докладэз чузъяськоз. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс». 1057 ковид койкаос кельтэмын туннэлы Удмуртиын. Та лыдпус кулэезлэсь тросгес луэ. Тазалыкез утёнъя федерал министерстволэн пуктэтэзъя, ковидлэсь эмъяны чаклам койка интыос пӧлысь 20 процентэз буш луыны кулэ, нош дорамы со 30 процент. Герӟаськемын со коронавирусэн висисьёслэн лыдзы кулэсмемен. Туннэлы, кылсярысь, 75 выль учыр пусъемын. Ӵапак югдур тупатскемлы луыса, 1-тӥ толсурысен поликлиникаос азьвыл радъя ужаны кутскизы. Плановая медицинская помощь у нас открыта как в условиях поликлиники, так и в условиях стационара. Кроме того, мы деперепрофилировали, то есть мы вернули ковидные койки в статус неинфекционных коек в ряде достаточно крупных больниц. Это городская клиническая больница номер 6, номер 8. Марина Петренко озьы ик вераз диспансеризация сярысь но. Али эмэскеронъёсты выльысь ортчыны луэ. Нош эмчиос доры азьвыл сямен ик гожтӥськоно регистратура, кун услугаосъя портал но инфоматъёс пыр. Ижкарын улӥсьёс калыкен тырмем автобусъёслы ӝожтӥсько, адями туж трос, отчы пырыны но уг луы. Тужгес но секыт югдур 29-тӥ, 79-тӥ но 19-тӥ маршрутъёсын. Коронавируслэсь утиськонъя мерлыко дистанци возён сярысь татын вераськон ик ӧвӧл. Транспорт компания ужпум сярысь тодэ, автобусъёс вань, но ужаны нокинлы. Уг тырмо водительёс но кондукторъёс. Транспортъя но сюрес возёсъя элькун министерствоын та ужпумез сэрттыны косэмын. Задача любого директора предприятия — это обеспечение не только новым подвижным составом, но и теми специалистами, кто этот подвижной состав обслуживает. Как механики, как кондуктора, так же ещё и водители. И на сегодняшний день мы как раз разговаривали по этому вопросу. Они пересматривают заработные платы водителей. В первую очередь это у нас коснётся города Можга, потому что там тоже большая проблема и с наличием водителей. Вот неделю назад там шесть человек заболели и одновременно ушли на больничный. Ватсалом на, кар транспортын ветлон дунэз будэтонэз транспорт компания чапак ужасьёсызлы уждунзэс йылэтонэн валэктӥз вал. Нылпиосты соослы чаклам креслоостэк автомобилен нуллон сюрслэсь ятыр учыр шараямын Ижкарын ар кутсконысен, иворто ГИБДД-ын. Тодады вайтом, 12 аресозь пиналъёсты креслоын яке пиналэз возись тӥрлыкен гинэ автомашинаын нуллыны яра. Но трос ортчытэм рейдъёс бӧрсьы но уноез анай-атайёс та куронэз тӥяло но, штраф тыроно луо, со 3000 манет юнматэмын. Но ГИБДД-ын пусъё: рейдъёс штраф тырытон вылысь уг, пиналъёслэсь улонзэс утён вылысь ортчытӥсько. Уго ДТП-осы креслоостэк но возись тӥрлыктэк сюрем пиналъёс зол вӧсь луо яке быро. 3000 пала пиналъёс вуоно арын выль школаосы мынозы. Со сярысь вераз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Лыдпус чузъяськиз образование ӵектослы йылпумъянъёс лэсьтыку. Быдэн одӥген выль школаос лэсьтон борды басьтӥськозы Ижкарын но Воткинскын, кык дышетон юрт пуктӥськоз Дэри ёросын. Со сяна, шоркарысь Берш урамын дышетсконниез лэсьтон ужъёс йылпумъясько ни. Та дырлы юрт 99 процентлы дась. Ярослав Семёнов озьы ик нимысьтыз вераз школа спортзалъёсты выльдон сярысь но. Туэ ужъёс 25 юртъёсын ортчизы. Школаослы азинскыны но тодон-валанлэсь ӟечлыксэ будэтыны луонлык сёто «Точка роста» центръёс но. Туэ соос 39 дышетсконниосын усьтӥськизы. Экономика, обществознание но удмурт кыл — та удысъёсты герӟазы интеллектуальное многоборье улосвыл куспо вожвылъяськонын. Сое Удмурт кун университетысь экономикая но удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтъёс радъяло. Тодмо удмурт экономистлэсь, тодосчилэсь Юрий Перевозчиковлэсь нимзэ нуллӥсь конкурс туэ ньылетӥзэ ортчиз ини. Кто не знает, кто такой ЮПЕР? ЮПЕР — таӵе кушем нимен, куд-ог гожъямъёссэ печатлаз тодмо удмурт экономист Юрий Перевозчиков. Ӵапак та тодосчиез сӥлы карыса, Удмурт кун университетын ньылетӥ арзэ интеллектуальное многоборье вожвылъяськон ортче. Татчы шаерысьтымы но мукет улосъёсысь школаын дышетскисьёс пырисько. Экономика, обществознание но удмурт кыл — та удысъёсъя тодон-валанзэс эскеро. Со сыӵе многоборье, кытын пинал мед быгатоз, ну, удмурт кылэз тодӥсь пинал, шуомы ини, о ведь, возьматыны ассэ пӧртэм ӧрын. И милям мылкыдмы, конечно, удмурт пиналъёсты гуртъёсысь тани татчы тросгес вайыны. И зэмзэ но, та ньылетӥ арзэ ортче ини, и туж мылокыдо пырисько пӧртэм ёросъёс. Улосвыл куспо вожвылъяськонлэн нырысетӥ люкетэз онлайн амалэн ортчиз. 120-лэсь уно пиналъёс пыриськизы. Финалэ ортчизы 49 дышетскисьёс. Соос пӧлын Кез ёросысь Александрово школаысь будӥсь тодосчиос но. Та дышетсконни конкурсэ кыкетӥ арзэ пыриське. Туж шумпотыса ик лыктӥм но татчы. Одӥгез пияшмы вообще абсолютный победитель луыса потӥм ми татын, Наговицын Александр. Кылем арын. Кылем арын озьы бен. Туэ но со пыриськиз, результатъёсмы умоесь. Туэ тямысэтӥ классэз но 11-тӥ классэз басьтыса лыктӥмы. Мыным предложить каризы принять участие. Мон согласилась. Всё равно со дальше юрттоз мыным. Мон определиться ӧй на кариськы, но малпасько УдГУ-е поступать карыны. Нош бадӟым кузьым луиз пиналъёслы но дышетӥсьёслы Юрий Семёнович Перевозчиковен пумиськон. Юрий Перевозчиковез мон азьло ымнырзэ адӟи вал, но туннэ мон сое азями ик адӟи. Син азями ик. Туж визьмо адями, талантливый, со легенда, и соин данъяськоно. Пермь кылэз басьтӥськод ке, кызьы тунгон кадь поттӥськод ини. А кто такие кельты? Но ведь кельтские народы — это же ирландцы. Юрий Перевозчиковлы 94 арес ини. Котькуд ар тырше та вожвылъяськонэ вуылыны но вормисьёсты ӟечкыланы. Туннэ со пумиськонын тодосъя ужъёсыныз тодматӥз. Нырысетӥез тани малпанъёсы мынам дышетӥсьёслы. Соослы вуэ-вуэ сётоно кыӵе научной ужъёслы лэсьтэмын. Мар малпанъёс та наука бордын, кыӵе азьпала улонъёс выброзы. «Интеллектуальное многоборье» вожвылъяськонын вормисьёслы Удмурт кун университетэ дышетскыны пырыку ватсаса баллъёс висъяськозы. Вероника Ваулина, Павел Яскин, «Иворъёс». Нош Удмуртиысь гурт возёсъёсын тыршись 15 семьяос матысь нуналъёсы ини корка пыронзэс шудозы. Туэ Удмуртиын гурт интыосты азинтонъя кун программа улсын мерлыко найм программа ужаны кутскиз. Ӵапак солы луыса ӝутэмын 15 выль юртъёс. Лэсьтӥськонлы 80 процентэз уксё висъяське федерал но элькун бюджетъёсысь, кылемзэ ватса гурт возёс. Туэ бюджетысь висъям уксёлэн быдӟалаез 35 миллион манет луиз. Юртъёс ӝутэмын Кияса, Кез, Эгра ёросъёсын. Выль улонниосы выжисьёс ваньзы ик гурт удысын ужась ӧнерчиос луо. Интывылъёсты азинтонъя кун ӵектосъя ик воштӥське гуртъёслэн туссы но, улонлэн ӟечлыкез но. Дэри ёросысь Якшурын жуг-жаг люкан контейнеръёс пуктылӥзы, сюрессылэсь люкетсэ 700 метрзэ асфальтэн шобыртӥзы. Пумозяз ӧмгес вуэ но, но туж бадӟым ужез лэсьтӥм, тоже шумпотком. И кайта со программая тоже пыриськыны выриськом, клубмылэсь вылзэ обшивказэ, ну, тоже советъёс дыръя пуктэмын, со армян строй шуком на, азьвыл материал но сыӵе ӧвӧл, а лулчеберет бере юртмы, со лулчеберетмы чебер мед адскоз снаружи но. Секыт улон югдуре шедем семьяосысь 3-ысен 17 аресозь пиналъёслы, ӧлексы нылпиослы кузьымъёс дасялозы депутатъёс но администрациосысь ӧнерчиос. Удмуртиын кутскон сётэмын «Ёлка желаний» акцилы, со сярысь ивортӥз элькунлэн тӧроез. Александр Бречалов пусйиз, ужрад Россиын лыко, уго пиналъёслэсь Выль ар малпанъёссэс быдэстон ӵектонэн потӥз кун азьмурт. «Ёлка желаний» акция мийым но ортчиз, 631 пиналлэн малпанэз быдэстэмын вал. Кылем арын туэ сямен ик чебер ужрадлы кутскон сётӥз элькунлэн тӧроез. Выль ар кызысь пиналлэн малпанэныз нырысетӥ шарез со басьтӥз. Но туэ акциез паськытатыны малпамын. Кузьымъёсын умой луысал вуыны каръёсысь но ёросъёсысь дано муртъёс доры но, ӵектӥз элькунлэн тӧроез. Одӥг ӧвӧл, вить Тол Бабайёс Выль ар малпанъёсты быдэсто Вотка ёросысь Бадӟым Кивара гуртын. Татын кыкетӥ арзэ ини «Тайный Дед Мороз» акци ортчыто. Быдэстыны луымон та гуртоослэн малпанъёссы, Лена Слесарева вералоз. Ты так и пойдёшь, да? Так а чё такого-то на улице, блин, всё купаться ходим зимой, ага. А тут испугались прямо это. Тол Бабайёс одӥгез соос пӧлысь гужем Тол Песятай но лумпогъёс Вотка ёросысь Бадӟым Киварын улӥсьёслэсь Выль ар малпанъёссэс быдэсто. Гуртоос соосты гожто вотэсын нимысьтыз кылдытэм баме. Дорогой Дедушка Мороз, пишет вам хорошая девочка Натуся. Я весь год вела себя хорошо, даже очень отлично. Прошу тебя, подари мне для работы волшебную метлу. Наверное, надо подарить. Надо. Так ведь? Конечно. Для работы и надо. Конечно. Дедушки Морозы, пишет вам мальчик Павлик. Я весь год старался быть хорошим. Очень прошу вас подарить жителям новогоднее настроение. Установите, пожалуйста, ёлочку-красавицу. Выль ар кызэз татын быдэс гуртэн витё, тужгес но валамон пиналъёс. Соос Тол Бабайёслэн лыдзылы паймемын ӧвӧл, шумпотэмын, уго уг дэре кӧня ке малпанъёс быдэсмыны быгатозы. Я буду писать такое желание, чтобы никто больше не болел. Чтобы все собаки стали домашними. Тани милям та коркан уло сыӵе адямиосмы, соослы бадӟым-бадӟым мед тазалык луоз, соос милемыз весь зуркатъяло, шулдыр улӥськом. Номыр но уд вера. «Тайный Дед Мороз» акция Бадӟым Киваран мийым вордӥськиз. Соку Выль ар мылкыд кузьманы пӧрмиз бере, сое азьланьтӥзы туэ но. Здравствуй, девочка Натуся! Ты вела себя очень хорошо. Мы рассмотрели твоё пожелание. Наш коллектив Дед Морозов утвердил, проголосовал. Можно на ней летать. Экологически чистая. Но капчи быдэстымон малпанъёс пӧлын, вераны кулэ, ваньмыз та уж лэсьтӥське ас мылкыдчиос но соослэн коньдонзы вылын, вань бадӟымъёсыз но: сюрес тупатон, урамез югдытон. К решению некоторых вопросов подключилась администрация Воткинского района. Например, по дороге, улица Заречная, они ответили, что этот вопрос на рассмотрении. Может, и тут поможет нам администрация. Выль ар кузьымъёс, праздник мылкыд киварась Тол Бабайёс быдэс тулыс ӵоже кузьмалозы на. Спасибо! Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ни ук дышем дыре. Ӟеч луэ.